kä kɛ mat. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn ti liɛŋ kɛ thok nɛn ti nath. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö kumɛ South Sudan cɛ lat ɣöö bɛ dec ni kɛ bɛ kɛ naan kɛ ji̱ wec kiɛ kɛ nɛy tin cia dec ni. Ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram ɛ ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kumɛ South Sudan cɛ lat ɣöö bɛ dec ni bɛ kɛ naan kɛ ji̱ wec kiɛ kɛ nɛy tin cia dec ni rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan jɛ guic ɛn ɣöö bikɛ dec ni woc rɛy wec kä South Sudan. Kä ci kua̱r tin te nhiam kiɛ tin la bööth South Sudan a ci kɛn lat ɣöö tekɛ rɛy lat kä ɣöö dee kɛ dec ni diaal tin kɔn tin te rɛy wec dee kɛn kɛ woc rɛy wec kä dee kɛ moc kɛ gua̱a̱th mi tekɛ thi̱n. Gua̱a̱th mi dee kɛ cieŋ thi̱n a dee kɛ naan kɛ ni tin kɔn tin la civilian ni kɛ ni tin kɔn tin lɔr tin cia dec ni. Ca lat ɣöö kɛn dec ni South Sudan diaal rɛy wi̱i̱ni diaal tin te piny South Sudan ba kɛn diaal moc kɛ muɔ̱n ti na̱n kɛ rɛk kɛ nɛy tin cia dec ni. Mi nyoth ni ɣöö kɛn nɛy diaal tin la dec ni ba kɛ moc kɛ wec mi bikɛ te thi̱n kiɛ dhɔr mi bikɛ te thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn te bil pa̱a̱m duŋni ɣöö ba jɛ kulɛ naan kɛ rɛk kiɛ kɛ gua̱a̱th ɛn te civilian thi̱n kiɛ ji̱ wec thi̱n. Ca lat ɣöö ɛn nɛmɛ ba jɛ la̱t rɛy state ni diaal rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö bi dec ni bikɛ thieek kɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ luaar kiɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ wec. Kɛn dec ni SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force ca lat ɣöö ba kä moc kɛ muɔ̱n te ba kä la̱t duël thi̱n. Ca go̱r ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö bi dec ni thieek kɛ naath ti cia dec ni. Ca lat ɣöö ba rik jakä kui̱ mi wa dec da̱a̱k kɛ naath tin cieŋ ni kɛn ala ji̱ lɔrä rɛy wec kä South Sudan ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. A kɛn ɛ ti diaal in kɔn tin ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn kä social media kɛ kui̱ kä dee dec ni dee kä woc ɛ puc rɛy wec kiɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn tin naath tekɛ thi̱n. Kä ca rik ti ŋuan kɛn ca kɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ guäth tëë ci wä. Kä dec ni duäc kɛ naath, dec ni näk kɛ naath bä ni rɛy wec. Cäŋ ca nɛn ji̱ jäli kɛ dundu ba jɛ ka̱n ɛ kɛn kiɛ ba jɛ kɛp ɛ kɛn ɛ tɔ. Kä ba ji̱ duäc lɔrä ba ca wä nɔmɔ mocɛ kɛ tɛr kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec. Kä tɛr kɔn in jekɛ ɛ dec ni kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ wec ci kumɛ South Sudan jɛ guic ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p in ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɣöö kɛn ba kä moc kɛ base diɛn kiɛ ba kä moc kɛ dhɔriɛn mi bikɛ cieŋ thi̱n ba kä da̱a̱k kɛ nɛy ti la civilian kiɛ nɛy tin kɔn la ji̱ wec. Mi nyuuth ni ɣöö bi ji̱ wec bikɛ cieŋ a lɔr ci mɔ a dec ni bi dec ni ba kä la̱th gua̱a̱thdiɛn ɛn da̱a̱n bikɛ te thi̱n ba kä naan kɛ nɛy tin kɔn la ji̱ dho̱rikiɛn kiɛ ciɛ manikiɛn. Bikɛ te raar wec kɛ ta̱a̱ da̱a̱n la dec ni la kɛn ɛ cieŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö kɛn bikɛ ɣöö guic ni rik tin kɔn ɛ tuɔɔk wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Bi kɛn ɛ bi rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛn ni mi ca kä moc kɛ lua̱ŋ ɛ kumɛ South Sudan kiɛ bo̱o̱th tin kɔn te ruac kä South Sudan. Ca lat ɣöö ɛn lat ɛmɛ ba jɛ la̱t rɛy wi̱i̱ni diaal kiɛ state diaal tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö ba kä da̱a̱k kɛnɛ diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan ba dec ni moc kɛ gua̱a̱thdiɛn bi civilian ni kiɛ ji̱ wec bikɛ cieŋ a lɔr rɛy wec kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kiɛ ca jɛ nöŋ yɛ ɛ kumɛ South Sudan gua̱a̱th mi ci kɛn ɛ gɔ̱r thi̱n ɛn ɣöö ba nɛmɛ ba jɛ lat lät. Kä ba jɛ lat gua̱a̱th ɛn wä naath kɛ mi rial na ro̱diɛn kä kɛ election kiɛ kɛ kueny gui̱i̱ni kɛ ɣöö ba kuäär mi ji̱ di̱t ba jɛ kulɛ kuany. Nɛmɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel bi ɛ go̱r ji̱n bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn ɛ wä gua̱thni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.